Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arado anaphanta nilihin pen adap kimi akardom nang pachir iglo Kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non birta angton pen arjuponik tha. Inu da Karbi pi OKY abeha ke klema puthak APHLC asong pen kapin rempon. Inu da Karbi pi OKY abeha klembang aphan APHLC asong pen sodak pen pin rempon lo. Non malom laki social media akai kimi kahino ajada sai setame kachithang prapi lason aporahut inut ke plangjin akarbi pi ator lapen asomaraphan matha thepin pen inut aking sanga so aphan OKY kachijor a video selampe messi rat ahongjai along kapajui jam aputhak chiti ni phai thong kebarni APHLC amai phu je ai kathar phirangkya mai ingnisi sodak pen pin rempong Inut Arling Thedung Karbi Ahema Soraphan Jongsi Inut Akecheaso Kahino Kam claim hidet pulote lake kadukawe Akarbi Aphansi ke claim mate kelang ropatenglo Lasi APHLC pu anchot kalisi kadukawe Akarbi Arat nang barsi lapuson odlang no katoklem atumaphan kam khit thip nang jiputa ning jepon Bang Solam Law and Order Kidip Joy Jiaphan Loksi Kabor-i Akaprek inut bang hini akarbi bang so sailang no choklem deta phita ing samri jipu kamathake kamlang no ka choklem atuma phan ho or kipidun ateng loputa je ai kathar asang hopen ning jepon News report Karbi Anglong News Channel ni berta kipiato phan nili chorolo nang litum dakke bang apot pinining duk pen kaningje kang tum kaningje nangji alam kaningje nang kok kela tonglo idum social media long antar klang det lo komani akar BP lapen komani akeche drugs po bostu ane alek je thon lingsi I lingsi kahe no kam pe claim lata akar BP ta lata apenan gedu asomar janjaya ba plang da plang chen lata ke plang plate ali apenan bata arlenge the karbiatu malida Karbiatu malidar apiso pansi son ke claim po bangke lake alang li phan le anong kapijuno kape rem chot kalira lake karbia kei pansi kape rem lo lake karbia kei pansi athema lason kachepe klang ang pen ke claim cepat tu joy pen claim po sonte la leson no nge cepe klang ang pen si claim tu wa lam ne tu chini lo la posi la bangso akahe no pot ke ni tu condemn lo karbia rat pen ke la pen inglong rat la pen ilonjia okhomia tu la pen adivasi tu mana tu pen ke ni litum condemn lo nilitum condemn lo la athema therak memi ingring memi alam lapuson Karbi Anglong non hut kam ong la sinilitum demonstration ta arni sihata ke do ilo dak dipu la pen lai hui pen job hampangang bong tribe community atau mangbong riot kape doji apansi komat ni atum klembong nilitum jongdak intum athema RSS atum a instruction along number 8 along number ner kep along hada ke tok do schedule tribe atum schedule caste atum lapen OBC arlo so to pan prostitute papik klemberet nangi prostitution papik klemberet ni ok pachi jorveret nangi pada ketok tu
Lasi labangso RSS Bongo Senatum Klembong Rudrax aja tolong iling si ke klem laki itu mata memelang ini nai kopi si la son ke bima la sini tu APHLC pen ucot kali lo karbi arat ang bong penta la pen inglong arat ke doan atu mang bong penta la pen ke Kilonjia Okomia la pen adivasi atu mang bong penta ni tu labangso a incident labangso kaheno ke claim ke tu condemn son pace plan long nang ne aku karju tulong inopik pulis tumta FIRP nang ni pusigi pupu pulis tum FIRP pe pinta action ke nang ya to manglo FIR pancong hong account mele pulis tum lage non ke FIR tapi nang ne do clip nang yi pusigi pupu la pen aja ka tum ta pudun tu pu do clip anak pusigi pu do clip lo te lage ili tu ma birudhe ke claim amone tu ke lage claim claim bomb lage itum do clip ke pusigi untura iki untuma mune ka pithi ke henote ma seta bang ningkan ke thom phia prang naga tum ke dimasa mat pithi lot khangyang dimapur ma se pithi lot khangyang body mesen bule itu ni pudam kali lo hai ala seta bang ala son si claim dat lo itum bang ke do clip nahi pusigi putu la bang ke terak me mi alam la ke itu ki lu pusi la se mikir opora pu bang ipu ilong lok an ke la suk akam ke claim ke non FIR pivek nahi job seta ki pinang ye tum a grip party atu pivek nahi karbi atu man ke a grip party lo lage inglong arat atu man ke a grip party lo Kilonjia Okomia karbi la pen adivasi atu man ke la ke a grip party lo adivasi atu ta tribe lo ke di ala tuan ta a grip party ili tum an pa la ke FIR pitamel ako FIR apan pulis tum chong hong nang nelo lagi DC da chong hong nang nelo lagi nili ta DC ke claim hota ni tum chong hong hi bang FIR pe wang sinak ko bang ke lasi non ni tum condemn lo pen la son pen ke la ke do clip nang ni GPT chepi yang nang po pan le tu nu pudam kali seta lamang son akahe no ke karbiang long la pen karbi dak tribe atong bong Kilonjia Okomia adivasi atong bong son pape dulong nang ni All nilib youth ingdeng po mahangke tek arni katalon po. Lakha ingkora po nilib constituency ke parlo Panjan Ramlekte LP School Patu Aklamalong Chitia Chiklo Niphai ingkora sir ke barni ada por phai ke pen pangching ponsi all nilib youth ingdeng po mahangke tek arani mesen pen katalon po. Pini all nilib youth mahangke tek arni katalon po nalong aluhi kapachini pon bili sonterang pensi pachini pon lo. Lapen maike pha alam the all nilib youth kongchun bang songja ti sopensi than pon lo. Lapen labangso amayelong aluhi sarpo amana pengpen Karbi Anglo Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Chitongdun. Lapen laso amayelong kachetongdun atum MLA Dorsing Ronghang Anparta Medical EM Sir Jerong Par Lapen EM Lunsing Teron Lapen MSc Kadom Terangpi Lapen Local MSc Povitarongpi Lapen Chukiela HS Principal Dr. Ranjit Ronghang Lapen Longmirjeng College Principal Bibison Rongpi Lapen Diopani College Principal Buson Rongpar Nilip Education Board Chairman George Rongpi Lapen K APHLC Tiripi Dunmaipu Rajas Diso Lapen Nilip Along SDB GP Kedoan Lapen Nilip Along Ongdung Kethe Kidingatum Chetongdu All Nilip Youth Mahang Kapetekpon Lake Kedamtang Aninkan Ninkan Surihinira Cracer Camp Aninkan Si Mahang Patekpon Lo Lapen Kopia Potsi Mahang Patekpon ang Kokma Pulote Constituency Inko da Trok ang Bongpen Kapapidun Nai Pule Pudeta Heno Nilo Ate Lo Charlie Pendang Log Development Kawe Lapen Ason Tinta Kapapidun Ason Dupiklang Lasi Lahai Kawe Ason An Kapado Ponchi Pen Kapaching Tur Pon Tuji Pansi All Nilip Youth Atum Mahang Patekpon Nang Koklo Pusi Ning Jepon
Lapen all nilip yuda tumpen Karbi Anglo Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghangaphan memorandum alu sitami pidun. Memorandum alu along ke jongpon son crazy an ke jongpon do. Lapen nilip along ningkan thongke prapo soselo EM kelong dundi mate kepek ponpe. Lasi prap jinpen nilip MSC Povitra Rong Piaphan EM Arpu pekpon vek nang jipusi all nilip yud bidisar Barnabas Kilingpen tuning repon tu. Lapen CEM Dr. Tuliram Ronghang mai along lam thekaning jepon ke bor pung tarapung kacheleng atowar prap jinpen sai pangcheng pon poputa thanpon. Lapen nilip along Nonakimi Medical Subcenter ahem humthom kimpon poputa mai kachetong arat atum angno lamthi jaitika. Lapen all nilip yudatum pinpur alo mate memorandum kipipon along kijongpon do anta kapapleng pon chia phansi chingki chethanpon bom loputa ningje pontu. Lapen phirangketum karjuduna hut kethanpon atengke niliba phan EMR pu kepek ponchi Aphan party atumpen chingki chingwai ponpo lapen mo aporsi nang than poputa CEM ronghang asang hopen ningje pontu. Lapen olni libyu chairman Sir Sonti Sopen mai along kadukawe sarphi sarpu kibikiti aklim angphar nang kachetongdun atum kero anaphanta kachoro pajer ponsi mai mesen pen pacheka pon. Nilip Chokela pen R1 Teron report Karbi Anglo News Channel. Ka side ne gali dak nilip all nilip youth laso ningkan sek laso amehan ke thek katalon piningan ding pholo laso long nilipan man penga luisar po hisap sin panang hang ponlo lasi nang nang chitong lo la pena ka preka sayang ding ave lasi alang nang ke hang ting ben nilibang lo la pen ke alang tum pin puro lo nang pidun hala pin puro da me sini abang ne tum ke ding pontang dolo la pen hala ke ding pon pian da me ke ding pon je pan si bori pon po pus nilibang dak pon lo lahai bang ke nil tum national political party pon ni tum ching bai pon mo apor sinang than pon la Tiger project KPG alaman ni tum ching bai belang non da proposal da bang belang konsil lo proposal da bang belang la pen ching bai pon belang chopo pon Non-Malom Borjan constituency arlo solar project compensation alam thepen hurke chodut aputhak Krongkres aparti pen phirangke amai kangi. Non-Malom Borjan constituency ke parlopon angkang solar project kibi ponchi pupen longle chiri surikrenar kep 18,000 bikas. Karbi Anglo Autonomous Council pen Borjan ahawar along kido arat alongle chirai pidet pen haladak arat atum solar project compensation kipi ponchi aputhak kapangdak pon. Chiri isi along pen lag isira suri troxi keprapo 1,75,000 ansi Karbi Anglo Autonomous Council pen compensation pipon thek chochipu karjulong pen Borjan ahawar along kedo arwaratum thurpaksi kachedon dunde de chiaphan abatai batai phirangke amai kangni lapen kachesong pen hur chodutlo lake Karbi Anglong arwat atum do anta chini pet asonlo Labang so aputhaksi patumi Karbi Anglong Krongkres I asai hemalong Krongkres party pen ningkang samdunde do kok pena joksi phirangke amai ingni ponlo Karbi Anglong Autonomous Council pen longle philang ador kepitik tang ateng pensi solar project compensation sitami piponang chipusi phirangke amai ingnisi Karbi Anglong Autonomous Council kejapo atumaphan Krongkres party pen tuning ridun Jongsi lapusonsi kijum hekpen longle philang compensation pipondet pulote ning ing samdun un epusi phirangke amai kangni pen ning jepon Karbi Anglong Autonomous Council Revenue Office pen kapangdak pon adora teng pensi piponang chipusi pini Krongkres I asai hemalong phirangke amai kangni pen lamthi chipaklang pon Atheke Borjan aradatum Pusarpi sarpen kedo kiter klong adim alongle philang katharlesi longle ador kijumpen kipike komantu neta chedondun thekthep pusi phirangke amai kangni alongpen ningjepon News report Karbi Anglong News Channel Penaka je thang dolo je lahurijan alom solar aso project hin pen etum
autonomous council pen tangka ki PG ki PP pabuthak penang che thang dolo adhe pe PP pralam dolo pon la so pasi pachu hata hata la hurijan alom akad biya tum bangke aning ke oisi ang pumisi ke protest ta dolo je tumangke compensation ng PP plote de tum ke longle o it pada dolo la peno itum thaglong teng aso solar project fund 18,000 la so bigha la so longle long solar project bilo la solar project ki bi pe na joine sarkar kamala heri la so si agency tumbang autonomous council long esi authority de la land acquisition authority apat tangka pilo kwan pine asi sa betum long lela sta pilo asila so paisa pensi alang tum nono bangke hatak la le no long so long le long amen ki do tum phan lang tum ke competition ki pi pusi esila padulo la pe tu machini te ke lang tum non competition ne paduji pu non head up pi thu la so esimi te machi prae bangke ador apiom pajum o apang folen a hodabang alang tum sikich prae do la bangke 2020 aningka marcha chiklu hala sudaba teng lo plotante la bangke jongsi commercial land plotante la periodic pota bangke 12 lakh pinangji la bangke annual pota lo plote urban area lo plote to ke 9 lakh pinangji la pen periodic pota la land rural area lo plotante 9 lakh pinangji la bangke annual pota lo plote rural area bangke 7 lakh pinangji la pen non commercial along residential adim lo plotante la ke periodic pota lo te la ta 10 lakh pinangji la bangke annual pota lo plote 8 lakh pinangji la bangke periodic pota rural along lo plotante 8 lakh pinangji la bangke annual pota lo plote 5 lakh pinangji tapi adun tu dry land along plote periodic pota ke 6 lakh pinangji la bangke annual pota bangke 3 lakh pinangji la pe agriculture long dola la bangke urban pote 8 lakh pinangji sita rural along plote 6 lakh pinangji la sinon isu sina te plote ke damta folen ul sita chiri siolong bangke 6 lakh si pipilo 6 lakh people la 3 times lo poteng le kon la kalong lan si pipi la sinon so fi la so akache pare so order kule ma ke nikan surineng ko lo thera chiklo la pe natari ni phai ko ra thok Lakha Inko Rapon Nilip MSC constituency Pangti Kro Arongarai Kaliuni Alang Royalong Karbi Anglo Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Nangkahumri Karbi Anglo Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang MSC Povitra Rongpi Atum Team Karbi Anglong do Anapan Japon Linsi Akhoipota Alangroy Ke Hat Ponalong Rubber Atilong Chethapen Kaliuni Alangroy Suding Chelu Ponsi Aber Pangti Kro Ghat Along An Nang sang linsi kachetong atum anpen an isan churapetlo. Karbi Anglo Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Kithan Ponki Bangso Alangroy along Isia Garden Mati Parkang Bukpon Chiaphan Matha Pon Bomlo Lapen Adim Lang Pon Bomlo Puta Than Pon Nilip Chokiola Pen R1 Teron Report Karbi Anglo News Channel. Asang deng si thaglong no isalong kena kuncini di laso ilong pen kiju English and puno lake rafting mane achelu
la kacelo pulo la kacelo la ke angsong ka uji la lang suna long lok sekang ke apiang lok senang ke sun la sunang ke sun ji bang ke la da meghaloi pen cheng pen la pen meghaloi pen dolo Arunachal la hini pen ke Assam long ke da Karbi Anglong la si la so kacelo la so ki ju ye phan mane la along apek hong ben kira tung phan English pen flora ke rafting banchar pusi pula la lang roi lang long ben lang sum la so ki ju la so phan si ka pa che thang ye phan ka promuji phan si la ke ba la sin li ka matha bang ke la da borpung darapung tuar non la puja phi cheng la so cheng pen tang det phi la so tang det pen a phi la so tuar kang pulo chief minister phan ban pen la so atilong lang roi suding ka pi junji phan la so rafting adventure la so ka lang ye phan alang ye non ge million do Twitter 20 million plus la si Twitter in la pen ke la ban ke Facebook itu pik lo hai la si hola se pil thiam ni la chini la se lang phan je ba je ma si Karbi Anglong ta isi Assam long nori sang bong pa India long la son Karbi Anglong atu pura si ka je thang ni ba se lang phan ta ke ban je phan ni mo pen matha bo la si la hai ke ban je phan si da ke ban ko la lo long de ko la hai ke natural beauty mane lai o kimi ben ke mana hormu la hai ke pati blogger et pulong de lang no sida la so hormu bang ke la ke artificial man de tola la si ekdom natural mane la kimi ben ke lang hormu si la hai ke natural hormu si daga pek lagi la isia sayang deng no la bi o sayang deng no ta forest department में सिला सो ये क्लेम होता है रेंजर चिंगबाई थिसो एरो हंग से अलग से पार्टी फिजिल से क्लेम असाइन टेंग noเป็นการเดียวกับมาสคอสกันนั่นke agapre ke nang sot asaing dengan le lepoji patsi report Pinia Berta ke lapuan si kang ton pon iklo do me thak mi